Цӕгат Ирыстоны парламентмӕ депутатты ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты дыууӕ боны, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм сентябры. Ахӕм уынаффӕ рахастой республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы фынддӕсӕм ӕмбырды. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй цӕрджытӕн хъӕлӕс раттын афтӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕмӕн ӕмӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн. Стӕй ӕвзарӕн пунктты ӕмӕ къамисты кӕм нӕй, уыцы хъӕуты цӕрджытӕн дӕр уыдзӕн ӕнцондӕр. Уыдон сты 1500 адӕймагӕй фылдӕр. Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм фӕлтӕрддзинад республикӕйы ис. Фарон ӕмӕ ӕндӕр аз дӕр ӕвзӕрстытӕ цыдысты цалдӕр боны дӕргъы. Первое главное – это забота о здоровье избирателей. Мы пока еще как бы, помним о ковидных ограничениях и о том, что, скажем так, всплеск всякого рода неблагоприятных факторов, он может произойти совершенно неожиданным образом, а решение необходимо принимать в течение первых 10 дней после объявления кампании, и отзыву такое решение уже не подлежит. Наши избиратели уже оценили удобство многодневного голосования, когда можно быть не привязанным к одному дню голосования, когда можно в течение определенного периода выбрать для себя удобное время.